Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Зды уадзыны куыст сног кӕнын фӕнд кӕнынц завод «Кристалл»-ы бындурыл. Инвестортимӕ фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Кинотеатрты куыд ӕххӕстгонд цӕуынц санитарон домӕнтӕ, радон рейдтӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн бынӕтты адӕм бирӕгӕйттӕ ӕмбырд кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ уавӕр. Нырыккон амбулатори Тарскӕйы хъӕуы кусы дыууӕ азӕй фылдӕр. Ныр та ма сын ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад радта хӕдтулгӕ дӕр. Куыд аивта медицинон кусджыты архайд ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты цард, уый радзурдзыстӕм. Уӕрӕсейы хицауад рахаста уынаффӕ льготӕйы хуызы бинонтӕн ипотекӕйы программӕ адӕргъвӕтин кӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта премьер-министр Михаил Мишустин хицауады ӕмбырды. Программӕ хъуамӕ афӕдзы ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдаид, ныр та кусдзӕн 2020 ӕртыккӕгӕм азы кӕронмӕ. Льготӕйы хуызы ӕхсӕз афӕдзон процентмӕ гӕсгӕ ипотекӕйӕ спайда кӕныны фадат ис канд дыууӕ ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн нӕ. Ипотекӕ райсӕн ис фыццаг сабийы райгуырдимӕ дӕр. Кредит бахардз кӕнӕн ис фатер балхӕнынӕн кӕнӕ хицӕн хӕдзар саразынӕн. Цӕмӕй ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕуой, уымӕн хицауад дыууӕ хатты фӕфылдӕр кодта кредитон фӕрӕзты лимит. Уӕрӕсейы тагъд фӕзындзӕн коронавирусы ныхмӕ фӕндзӕм вакцинӕ. Июны кӕрон наукон центр «Вектор» балӕвӕрдта сӕрмагонд гӕххӕттытӕ «Эпивак Корона-Н» вакцинӕйы регистрацийӕн. Ныртӕккӕ уал нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн фадат ис цыппар хуызы вакцинӕйӕ прививкӕтӕ скӕнынӕн. Уыдон сты Спутник V, Эпивак Корона, Ковивак ӕмӕ Спутник Лайт. Ноджы ма иу хос ныртӕккӕ иртӕстытӕ цӕуы Петербурджы вакцинӕты институты. Завод «Кристалл»-ы бындурыл ацы аз кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц зды сыгъдӕгӕй уадзыны куыст сног кӕнын. Сӕрмагонд проектыл бакуыста фирмӕ Петербургӕй. Ныртӕккӕ хъӕуы технологон куыстыты фӕтк равӕрын. Абон республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло заводы фӕзыл фембӕлд инвестортимӕ. Ӕрдзырдтой куыстадон пълӕнттыл. Ацы азы кӕронмӕ кусӕнгӕрзтӕ баивдзысты, сцалцӕг кӕндзысты сӕрмагонд цехтӕ. 2020 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ фӕнд кӕнынц куыст сног кӕнын. Такой документ. План-график, да? План-график реализации вот этого инвестиционного проекта, на который мы сюда зашли, план-график реализации его. И мы его будем со своей стороны контролировать. Дальше надо помогать. Хорошо. Обсуждалось потенциально 4 производства, которые были озвучены как проекты, которые требуют более детальной проработки. Первое – это непосредственно производство меди. Второе – возможная переработка клинкера, опять-таки при условии выполнения всех экологических норм, потому что при переработке будет появляться сырье, которое будет использоваться при производстве меди. То есть из клинкера будет выделяться как раз-таки медь, которая будет использоваться в технологическом процессе в дальнейшем. Также третий проект, возможно, размещение кислородной станции, то есть чтобы республика производила свой собственный кислород. И четвертый проект – это размещение предприятия легкой промышленности. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, проекты райрӕзтыл заводы фӕзыл архайдзысты инвестортӕ. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, завод «Кристалл»-ӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1961 азы. Куыстуаты продукт, куыстуат продукци уагъта хъахъхъӕнынады промышленностӕн. Цӕрӕнуӕтты иумӕйаг паддзахадон реестрмӕ ӕххӕст ӕмӕ раст бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕссын, уый тыххӕй кусӕг фембӕлды ӕрныхас кодта Сергей Меняйло Цӕгат Ирыстоны Росреестры управленийы разамонӕг Токаты Хъазыбег. Хъазыбегимӕ. Управлени бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтимӕ иумӕйагӕй кусы бирӕвӕрсыг пъланыл, цӕмӕй реестрмӕ хаст ӕрцӕуа регионы хъӕуты ӕмӕ горӕтты хсӕн арӕнты тыххӕй информаци. Уыимӕ ма реестрмӕ хауынц территориалон ӕмӕ хъахъхъӕд бынӕттӕ, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бӕстыхӕйттӕ, стӕй хъӕдтӕ ӕмӕ доны объекттӕ. Ацы аз 6 мӕймӕ бантыст нысангонд бӕрӕггӕнӕнтӕ баххӕст кӕнын. Муниципалон скондты арӕнты реестры фӕнысан кодтой ӕххӕстӕй. Хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты тыххӕй информаци баххӕст кодтой 60% бӕрц. Уӕрӕсейы регионты хсӕн уый нымад у бӕрзонд бӕрӕггӕнӕныл. Профилон управленийы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ фарста райхалинаг у, бирӕ хъӕуты генералон пълӕнттӕ нысангонд кӕй не сты, уый тыххӕй. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, фарстайыл кӕй ӕрныхас кӕндзысты республикӕйы хицауады. Уымӕй уӕлдай ма регионы хицауад бюджеты бавӕрдзӕн хъӕугӕ фӕрӕзтӕ, цӕмӕй генпълантӕ цы хъӕуты нӕй, уым сыл бакусой ӕмӕ сӕ сфидар кӕной. Дыууын фыццӕгӕм августы Уӕрӕсейы райдайдзӕн агитацион рӕстӕг. Республикон центрон ӕвзарӕн къамисы ацыд жеребьевкӕ. Политикон партитӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ депутатты кандидатты хсӕн адих кодтой лӕвар эфиры рӕстӕг. Уырдӕм хауынц мыхуыры фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ахӕм барӕй спайда кодтой 14 политикон партийы ӕмӕ депутаттӕм 6 кандидаты. Агитацион рӕстӕг ахӕсдзӕн 28 боны. Республикон центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый уыдзӕн хорз фадат ӕвзарджытӕм хъӕугӕ информаци бӕстонӕй фӕхӕццӕ кӕнынӕн. То, что касается бесплатного эфирного времени, то в зависимости от того, какой объем эфирного времени предусмотрен и возможен к предоставлению, он делится на две части. И часть – это совместные агитационные мероприятия, в которых кандидаты и партии не имеют права не участвовать, а часть для размещения тех агитационных материалов, которые позволят избирателю понять, какую программу выдвигает партия или тот или иной кандидат, с чем он собирается идти в Государственную Думу. Радон рейды рацыдысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Дарддӕр бӕрӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ацы хатт федтой Дзӕуджыхъӕуы кинотеатртӕ. Специалисттӕ раиртӕстой, бӕстыхӕйтты санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Цӕмӕй коронавирусы низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ снысан кодтой сӕрмагонд уагӕвӕрд. Хъуамӕ йӕ цӕрджытӕ ӕххӕст кӕной. Социалон дистанци, маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ антисептиктӕ. Ӕрмӕст санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ ис низӕй хи бахъахъхъӕнӕн. Руководители в кинотеатрах. Кинотеатрты хицӕуттӕ йӕ ӕмбарынц, куыд ахсджиаг у санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, уый. Уӕдӕ федтам, цӕрджытӕ дӕр бӕрнон цӕстӕй кӕй кӕсынц ацы уавӕрмӕ, уый. Залы бадынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ барадхъахъхъӕнджытимӕ иумӕ расидтысты радон рейд. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, бирӕ уагхӕлдтытӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Куыстуӕтты ис ӕппӕт хъӕугӕ ӕвдисӕндартӕ, ӕххӕст кӕнынц хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ. В течение дня сотрудникам Алы райсом дӕр нӕ кусджытӕн барӕм сӕ буары тӕвд, бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнӕм сӕрмагонд журналы. 2 сахатӕй 2 сахатмӕ дезинфекци кӕнӕм агъуыстытӕ. Кинотеатрмӕ чи рбацыд, уыдоныл ис маскӕтӕ, уӕдӕ бадгӕ дӕр кӕнынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕххӕст кӕнынц дистанци. Нужно соблюдать масочный режим. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы, цӕмӕй нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс чи ис, уыдоны бахъахъхъӕнӕм низӕй, уый тыххӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы маскӕтӕ дарын. Ӕрвылбон дӕр бӕрӕггонд цӕуынц ӕхсӕнадон транспорттӕ, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ кинотеатртӕ. Республикӕйы коронавирусы уавӕр хуыздӕр кӕй нӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ ахӕм рейдтӕ сты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Калоты Дзерассӕ, Богъиты Диана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны зайӕгойтӕ буаргъӕдтӕй нал пырх кӕндзысты. Специалисттӕ спайда кӕндзысты ног гӕнӕнтӕй. Цавӕртӕй, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Химион буаргъӕдты руаджы зайӕгойты зианхӕссӕг зулчъытӕй хъахъхъӕнын иуӕй хорз хъуыддаг у, фӕлӕ арӕх пестицидтӕ продукты хӕрзхъӕддзинадыл фӕбӕрӕг вӕййынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны буаргъӕдтӕй спайда кӕнынц фагӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры ахуыргӕндтӕ фарста аиуварс кӕнынӕн ссардтой мадзӕлттӕ. Ныр сӕ фӕллӕйттӕ бахъахъхъӕныныл архайдзысты ӕнӕ химикаттӕй. Чтобы снизить гербицид. Цӕмӕй 1 гектарыл марг бирӕ пырх кӕнын мауал хъӕуа, уый тыххӕй хицауад ӕмӕ специалисттимӕ райдыдтам фӕлварын алыхуызон гӕнӕнтӕ. Агуырдтам, ӕнӕмӕнг пестицидтӕй пайдадӕр чи разына, ахӕмтӕ. Сӕвзӕрд нӕм иу хъуыды, ӕмӕ йӕ фӕнд кӕнӕм сфӕлтӕрын ӕмӕ цардмӕ рауадзын. Фӕллойгӕнджытӕн ӕцӕг удӕнцой ӕрхаста Габрабракон. Уымӕн йӕ бон фӕтых уӕвын у зианхӕссӕг зулчъыты 75 хуызыл. Габрабракон у хуымӕтӕг бындзы хуызӕн. Цӕры зианхӕссӕг зулчъыты фӕрцы, уӕлдайдӕр та хӕры совкӕ кӕй хонынц, ахӕм гӕлӕбутӕ. Ацы бындз ахуыргӕндтӕ дарынц сӕрмагонд авджы, рахӕссынц ӕй быдырмӕ, иуцасдӕр ын йӕ сӕр гомӕй бадарынц. Бындзытӕ хуымты сӕрмӕ зилын райдайынц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ рауадзын фӕхъӕуы хурбон. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ ацы бындзы мыггаг фылдӕр кӕныныл цы лабораторийы архайынц, уым ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Сӕйрагдӕр та дзы ис къуыдыргалмытӕ, ӕнӕ уыдонӕй бындзытӕ нӕ фӕцӕрдзысты. Сӕрмагонд баллоны сӕвӕрӕм 150 къуыдыргалмы, кӕнӕ та 340 сӕдӕйы онг. Уыдон 35 фӕндзай бонмӕ сбирӕ вӕййынц ӕмӕ байрӕзынц. Уый фӕстӕ сыл бакусынц ӕмӕ сӕ рауайы габрабраконтӕ. Габрабракон пайдадӕр кӕй у, уый бӕлвырд сбӕрӕг. Уымӕ гӕсгӕ дзы бирӕ фӕллойгӕнджыты бафӕндыд спайда кӕнын ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ, иу гектарӕн бахъӕуы 500 бындзӕй фылдӕр. Химикаттӕй пайда кӕныны хъуыддаг та сын зынаргъдӕр слӕудзӕн, уымӕн ма бындз совкӕй кӕмдӕриддӕр ссары. Данным продуктам. Сцымыдис сты канд нӕ республикӕйы аграритӕ нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ростов, Адыгея, Кӕсӕг-Балхъар. Лабораториты ифтонгадмӕ гӕсгӕ иннӕ аз бындзыты бӕрц схиздзӕн 2 милуанмӕ. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры сӕйраг нысан у нӕ республикӕйы куыстуӕтты химикаттӕй пайда кӕныны фӕткӕй суӕгъд кӕнын. Сӕ нысан сабыргай къухы ӕфтын райдыдта. Ӕрмӕст нӕ регионты нартхор садзыны фӕзуат у 66 000 гектарӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы хъӕууонхӕдзарадон центры кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, Габрабраконӕй хуыздӕр сӕ уавӕрыл хорзырдӕм ницы сахаддзӕн ӕмӕ фӕллойгӕнджыты бирӕ бӕркӕдтӕ уымӕй хуыздӕр ницы бахъахъхъӕндзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Кировы районы та хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕй иу зындгонд у йӕ дыргъдӕттӕй. Сӕ цадты цы дыргътӕ ӕрзайын кӕнынц, уыдон уӕй кӕнынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр регионты дӕр. Ныр та сӕ куыст фӕпарахатдӕр кодтой. 10 азы размӕ самал кодтой хӕрзмыггаг фос, англисаг 150 стуры. Ӕмӕ абон сӕ нымӕц схӕццӕ 1000-мӕ. Куыстуаты архайды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 9 000 тоннӕйы хосы мӕкъуылтӕ, 400 тоннӕйы силос ӕмӕ хус холлӕгтӕ Кировы районы хӕдзарады кусджытӕ ныртӕккӕ дысфӕлдӕхтӕй цӕттӕ кӕнынц фосы зымӕгиуатмӕ. Ис сӕм хи зӕххыты 2000 гектары, уыдонӕй 500 радих кодтой холлӕгтӕн. Ныртӕккӕ дзы кӕрдынц нартхор. Хӕдзарад ифтонг у нырыккон техникӕйӕ, се ппӕт дӕр ӕмызмӕлд кӕнынц. Иутӕ быдыры нартхор силосӕн кӕрдынц, иннӕтӕ та йӕ дзыхъхъынайы кӕнынц. Ацы холлаг тынг пайда у стурвосӕн, зӕгъы фермӕйы разамонӕг. Силос нӕ хъӕуы мах уый тыххӕй, ӕмӕ нӕм ис парод ахӕм герефордтӕ, кӕцы хъоммӕ хъӕуы хуыздӕр зилын, ӕмӕ сын мӕнӕ кӕнӕм цӕттӕ силос, уымӕн ӕмӕ ацы силос у сын тынг пайда. Сӕ уӕздзинад дӕр исынц ацы силосӕй, уӕртӕ уӕхӕдӕг уынут, нахторимӕ у. Ӕфтауӕм ма йӕм цӕхх. Цӕхх, хъӕмп, цӕмӕн гыццыл йӕ кислотность иса, ӕмӕ цӕмӕй нӕ фос уой, размӕ цӕуой дзӕбӕхӕй, уый тыххӕй. Ацы хӕдзарад зындгонд у дыргъдӕттӕй, фӕлӕ 10 азы размӕ райдыдтой фосы куыст кӕнын дӕр. Балхӕдтой хӕрзмыггаг англисаг 150 стуры. Абон сӕ нымӕц схӕццӕ 1000-мӕ. Фос ныртӕккӕ хизынц Мамысонгомы сойджын сӕрвӕтты. Зымӕгмӕ сӕ ӕрласдзысты ӕмӕ сӕ бакӕндзысты цалцӕггонд скъӕтты, уӕдӕ холлӕгтӕй дӕр цух нӕ уыдзысты. Хӕдзарады ис сӕрмагонд цех, уым цӕттӕ кӕнынц хус холлӕгтӕ. Сахатмӕ дзы рауадзынц 3 тоннӕйы. Уый та фаг у, цӕмӕй дзы уӕй дӕр кӕной. Цех цы кусӕнгӕрзтӕй ифтонг у, уыдон дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Йӕ куыройы фыдтӕ сты ивгӕ, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕрыссӕн ис лыстӕг фос ӕмӕ ма суанг кӕсӕгты хӕринаг дӕр. Амӕн йӕ составы ис ӕртӕккӕ жмых, мӕнӕу, нартхор, хъӕбӕрхор, премикстӕ, цӕхх. Ӕмӕ гъер суткӕмӕ цас раттут иу? Иу фос суткӕмӕ хӕры 4 килограмм ахӕм корм. Ацы ӕфтауӕнты фӕрцы холлӕгтӕ 30% къаддӕр хардзгонд цӕуынц, фосы уӕзыл та дзӕвгар бафты. Хӕдзарады фӕрцы ма Ставддурты ӕмӕ Змейкӕйы цӕрджытӕн фӕзынд куысты бынӕттӕ. Ам ӕрвылбон дысфӕлдӕхтӕй фӕллой кӕны 40 адӕймаджы. Разы сты сӕ куысты уавӕртӕй ӕмӕ сӕ мыздӕй. Моргуаты Лада, Байцаты Мурат, Куызӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Терапевт, стоматолог кӕнӕ акушеры лӕггӕдтӕ райсыны фадат ныр ис Тарскӕйы цӕрджытӕн. 2019 азӕй хъӕуы кусы ног амбулатори. Хӕрзрӕджы та ма медицинон уагдоны фӕзынд хӕдтулгӕ дӕр. Ныр дохтыртӕ ӕнцондӕрӕй хӕццӕ кӕндзысты пациенттӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тарскӕйы цӕрджытӕ ног амбулаторимӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раздӕры медицинон уагдоны уавӕртӕ сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыдысты. Йӕ цард тагъди, къултӕ схъуына сты. Стӕй дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай уыд къуындӕг. Мӕхъиты Жаннӕ рынчын уыд коронавирусӕй, абон ӕрбацыд терапевтмӕ. Амбулаторийы. Амбулатори уӕхӕдӕг уынут, бӕстыхай у райдзаст, ног, дохтыртӕ сты дӕсны. Кӕддӕриддӕр ӕрбацу ӕмӕ дӕм се ргом раздахдзысты. Де нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг куы уа, уӕд ма дӕм суанг хӕдзармӕ дӕр ӕрбацӕудзысты. Хъӕуы цӕрджытӕн уый ахсджиаг у. Амбулаторийы ӕнӕкъуылымпы куыстӕн нӕ фаг кодта транспорт. Дохтырты курдиатмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад рахай кодта хӕдтулгӕ. Дриаты Каринӕйы бӕрны ис, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм саби. Дохтырмӕ рбакӕныны фадат ын алкӕд нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ амбулаторийы хӕдтулгӕ кӕй фӕзынд ӕмӕ ныр дохтырты бон хӕдзармӕ бацӕуын дӕр кӕй у, уый сылгоймагӕн у тынг ӕхсызгон. Без машины когда. Хӕдтулгӕ нӕм куы нӕ уыди, уӕд нӕ куыст къуылымпытимӕ цыд. Кӕд ӕмӕ нӕ дохтыртӕ хорз кусынц, уӕддӕр. Мӕ сывӕллоны-иу Ритӕйӕн йӕ хӕдзармӕ дӕр арӕх баластон. Ныр та дохтырты бон у цыфӕнды афон дӕр ӕрбацӕуын пациенттӕм. Амбулаторийы ис процедурон кабинет дӕр, терапевт, стоматолог, акушер ӕмӕ педиатры кабинеттӕ. Сифтонг кодтой ног УЗИ-аппарат дӕр. Медицинон уагдон ӕрвылбон кусын райдайы райсомы аст сахатыл. Амбулаторийы разамонӕг Хӕмыцаты Ритӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у хъӕугӕ ӕххуыс афойнадыл бакӕнын. Населению на вызова Ӕвӕстиат ӕххуыс пъланмӕ гӕсгӕ ӕркаст кӕнӕ диспансерон ӕркӕстытӕм нӕм-иу районы рынчындонӕй ӕрбарвыстой хӕдтулгӕ. Бирӕ рӕстӕг-иу бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ныртӕккӕ нын у ӕнцон, кӕддӕриддӕр нӕ бон спайда кӕнын у нӕхи хӕдтулгӕйӕ. Ног амбулатори кусы ӕртӕ азы дӕргъы. Алы бон ӕм адӕм цӕуынц канд медицинон лӕггӕдтӕ исынмӕ нӕ, фӕлӕ ма дохтыртӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракӕнынмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны бацӕттӕ кодтой социалон мадзал «Твой ход, пешеход», зӕгъгӕ. Фӕстаг цалдӕр азы фистӕгӕй цӕуджыты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр 43%. Фӕлӕ фӕндаггон фыдбылызты адӕм кӕй мӕлынц, уыцы фарста уӕддӕр у ахсджиаг ӕмӕ хъуыдыйаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фӕстаг 10 азы фистӕгӕй цӕуджыты архайдимӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Ӕмӕ кӕд фӕндаггон фыдбылызты цы адӕм фӕмард, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр, уӕддӕр фарста у ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг. Йӕ райхалынӕн цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Твой ход, пешеход», зӕгъгӕ. Акцийы агъоммӕ бацӕттӕ кодтой мадзаларазджытимӕ фембӕлд. Ацы егъау информацион мадзал арӕзт ӕрцыд фистӕгцӕуджыты ӕдасдзинадӕн. Хистӕр карӕй уӕлдай ма сӕрмагонд цӕстдард сабиты ӕдасдзинадмӕ. На сегодняшний день вот первый день стартовала акция «Твой ход, пешеход». Я думаю, что все эти моменты и участки дорог, которые мы ранее выбрали, и будут проводиться в торговых центрах, вблизи парков, скверов, непосредственно пешеходных переходов, автозаправочных станций, дадут свой, как говорится, положительный эффект. Будем доносить до граждан, до населения нашей республики, как до всех участников дорожного движения, как до... Акци аразджыты хсӕн проект ӕппӕтуӕрӕсейыл чи парахат кӕны, уыцы центр движения безопасности. Крайне благодарны руководству республики за ту поддержку, которая оказывается. Ну и, собственно говоря, те цифры, которые сегодня озвучило руководство госинспекции, показывают, что действительно эффект и от той большой работы, которая делается в каждодневной основе здесь на местах, и от таких импульсов, с которыми, собственно говоря, приезжает с федерального центра, соответственно, дает свой результат. Ну и в целом могу отметить там личное свое впечатление, действительно ощущение того, что на дорогах крайне хорошо, безопасно. Действительно, есть еще ряд проблем, которыми нужно поработать. Например, немножко удивил вопрос, связанный с ремнями безопасности, но думаю, что это отдельная тема. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Твой ход, пешеход» нӕ республикӕйы ахӕсдзӕн къуырийы кӕронмӕ. Калоты Дзерассӕ, Федор Сухарников, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон нӕ бӕстӕйы ӕппӕт географтӕн дӕр у сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы кафедрӕйы ахуыргӕнджытӕ йӕ ӕгъдауыл фӕбӕрӕг кӕнынц. Абалц кодтой экологон къахвӕндӕгтыл Цъӕйкоммӕ. Къахвӕндаджы дӕргъ у 712 метры. Йӕ боныл ахизын у куыд хуымӕтӕг, афтӕ фӕлтӕрдджын бӕлццӕттӕн дӕр. Уыцы фӕндагыл абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цъӕйы ком, Цӕгат Ирыстоны фидыц. Ам ӕрбынат кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ ныллӕгдӕр цъититӕ. Цӕмӕй алы бӕлццоны бон дӕр уа ацы ком рӕсугъддзинадӕй цӕст барӕвдауын, уый тыххӕй дзы ис сӕрмагондӕй туристтӕн арӕзт ӕдас экологон къахвӕндӕгтӕ. Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнад бӕрӕг кӕны йӕ 176 азы. Цӕгат Ирыстон йӕ хайад фӕзынд 1972 азы мартъийы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы кафедрӕйы. Ам ахуыргӕнджытӕ сӕ студенттӕн саразынц алыхуызон ахуырадон-зонадон балцытӕ. Аци бон Уӕрӕсей День географа ӕма махӕн ӕхсицгонӕй айдагъ нӕхе студенттӕ нӕ, фал иннӕ регионтӕй кӕци студенттӕ дӕр бацудӕнцӕ нӕ экспедицимӕ, кӕци цӕуй Цейи ӕма инунцӕ ачи рӕсугъддзийнӕдтӕ. Инунцӕ ӕма ма син нӕ ахургӕнгутӕ университеттӕй дзорунцӕ, куд чи кӕнун гъӕуй, цӕмӕй ачи рӕсугъддзийнӕдтӕ фулдӕр уонцӕ, куд цӕбӕл косун гъӕуй, е ба алли хатт дӕр куд цӕуонцӕ, уӕд айдагъ кӕсун нӕ, фал ӕрӕджи ку уай, уӕд гъӕуама дӕхе дӕр зонай, куд дарай, уобӕл. Ацы аз Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнад Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географи ӕмӕ геоэкологийы кафедрӕимӕ иумӕ абалц кодтой цӕгатирыстойнаг паддзахадон ӕрдзон фӕдзӕхст бынаты экологон къахвӕндӕгтӕй иуыл Цъӕйы цъитимӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыдис Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй, бацархайдтой ма дзы фӕлварӕн проект «Студенческий туризм»-ы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Рагӕй дӕр ес отделение Русское географическое общество кайуй, ӕма нӕ ахур ка си ахур кӕнуй, е сӕргълӕууӕг ӕй нӕ ректор Огъуати Алан, ӕма мах кӕнӕм проекттӕ, цӕмӕй нӕ ӕригон адӕм инонцӕ, зононцӕ ӕма куд фулдӕр сӕ черсухсийнӕдтӕ ес ами, уонӕбӕл. Нӕ республикӕйы суинаг иртасджытӕ сӕ размӕ сӕвӕрдтой нысан нӕ республикӕйы ӕрдз бахъахъхъӕнын. Ацы ахсджиаг ӕмӕ арфӕйаг куысты бацархайын кӕй фӕнды, уыцы географ ӕмӕ экологты нымӕц фылдӕр кӕны. Балцы фӕлгӕты йӕ архайджыты фӕнды рамбырд кӕнын йӕ хӕхбӕстимӕ баст географион зонинӕгтӕ, уыимӕ ма ссарын ног экологон къахвӕндӕгтӕ. Северная Осетия, безусловно, выигрывает от того, что у нас в республике появляются новые экологические тропы, потому что они привлекают не только наших туристов, но и туристов, которые приехали издалека. Экологические тропы, помимо того, что облегчают как бы дорогу, они еще, на них присутствуют указатели, на них присутствуют правила поведения в данных местах. И в связи с этим они, так сказать, давят на совесть тех граждан, которые приходят на тот или иной объект посмотреть, и в связи с этим они забирают весь мусор с собой. Нӕ алфамблай сыгъдӕгдзинады фарста бонӕй-бон ахсджиагдӕр кӕны. Уымӕй уӕлдай арӕх ацы хъуыддагмӕ се ргом здахын райдыдтой канд Цӕгат Ирыстоны нӕ, фӕлӕ иннӕ бӕстӕты дӕр. Бирӕ студенттӕн ахӕм ахуырадон балцытӕ свӕййынц нӕ алыварс ӕрдз базоныны фӕрӕз. Ссарынц дзы Цӕгат Ирыстоны арӕх цы зайӕгойтӕ ӕмӕ сырдтӕ не мбӕлынц, ахӕмтӕ дӕр. Знакомимся с местностью, во-вторых. Базонгӕ вӕййӕм бынатимӕ. Хуымӕтӕг балц нын нӕ вӕййы, нӕ ахуыргӕнӕг фӕархайы, ӕрмӕст ам цы зайӕгойтӕ зайы, кӕнӕ та ӕрмӕстдӕр ам фенӕн кӕй ис, ахӕм мӕргъты тыххӕй радзурын. Афтӕмӕй дӕсныйадимӕ хуыздӕр базонгӕ вӕййӕм. Абон географты бон дунейы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы алы регионты минӕвӕрттӕ базонгӕ сты Цӕгат Ирыстоны ӕрдзимӕ. Балцӕй иууылдӕр разӕй баззадысты, алчидӕр бӕлвырд ӕмбарын райдыдта алкӕйдӕр йӕ регионы ӕрдз бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Бырнацты Давид, Дедегкаты Майырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.